Alright. Fish on, musky de 25 livres, qui a bêté après un petit doré. Ça fait 15 minutes qu'il est en train de le fighter. Checkez bien ça. Boom. Ah, je pense qu'il est dans la gueule, gros. Ah, il l'a encore dans la gueule, ouais. Débile. Je sais pas comment ça se... Il est plus... Regarde, il est parti dans le fond. Tu venais de me dire, gros. Moi, ça va mordre bientôt, là, voilà. Ouais. Donne un coup de tête? About that? Il mâche, là. Il essaie de... Ouais, il essaie d'en finir une bonne fois pour toutes avec ce doré-là. Hey, ça fait 15 minutes qu'il le tient puis il veut pas le lâcher, man. C'est fucked up pareil. Je suis sûr qu'il n'y a pas d'hameçon pris dans la gueule, lui, là. Il est juste vorace ben raide, il veut pas lâcher son lunch, genre. Ah, moi, mon frère, il me lâche, parce que il va péter ma ligne, maintenant. Ouais, il a pas trop pire, là, mais lâche-les pas, toi. Check les menées sont poussées. Ah non. Débile. Ah, il veut s'en aller loin, là, dans les roches, là. Au pire, le gros, va falloir que tu pars pour l'autre bord. Ah, parfait. Non, il l'emballe. Ah, là, il l'a avalé, puis là, il est stavé dans le coin, gros. That's it. Débile. Il m'a manqué de batterie, ça m'écoeure en tabarnak. Regarde, je pense qu'il était épuisé, là, regarde, il est fait, là. Alright, sors les gros. Ramène-les. Là, moi, moi, tenir ta canne, ou... Fucking monster, man. Tu es capable de pogner ça, tu vois? Ah non, mais là, attends, là, c'est un procédé, là. Ça se pogne pas tout seul. Attends, il va repartir, là, hein? Non, non, là, il commence à être mort pas mal. Je vais continuer de filmer. Ouais, par plus, il a mangé. Puis tu peux pas juste pas... faudrait que tu le pognes par en dessous, par les ouïes, mais sans rentrer tes